Sanibonani molweni ndiyanamkela ezaseTV-ni ngesiXhosa. Ukwenza wenze ukutya ke bethuna for yena nomntu wakhe abeke etafileni. Afike ke uNoma ukwenza besesithi ke Makafanoza, take your seat. Akaqumbe phofu uMakafanoza. Ukwenza phofu yena u-excited ubalisa ngabantu abangawuvaliyo umlomo nge-launch yefenitsha ebebenayo okanye abazoba nayo. Usisiza uvele wathi that's very nice. Ukwenza uyaqhubeka kuncoma uVusi ethi hey bengamazi uba angayenza yenzeke yonke le nto. Hey ndiyakuxelela wonke umntu uzobe ethetha ngayo laa fenitsha. Hey uMadam uthe nje ubeke nje isandla sakhe apha esidleleni akayingeni yonke le nto, akungeni noko kutya nakakade. Wenza ulande ke ii-vitamins zakhe waqaphela uba hey akatyi ntombo. Abuze ke uba hayibo awulambanga na? Yey wagqabhuka ke uNono esithi do you want me to be fat? Ukwenza uthi njani ngoba le nto i-health Nomalanga. Wathi usisi andikufuni kwa oku kutya. Uthe xa ebuza ukwenza uba kunani kanti wathi uNtombo awundiva uba ndithi andikufuni ukutya kwakho. Wena ufuna ukufundiswa yonke into. Oko ke ube ngathi ukwenza njani. Ntombo uvele wadikwa ke yena wathi uyabhora wena uyadika. Waphakama wanyuka wabheka phezulu. Esithi hayi bo ngeke ndidlala ukwenza mna. Usale kwenze ezibuza ke uba kwenzekani esitya kwako kutya ke khuze ingayeki ngoba akazi noba wenze ntoni. So wabe ke waya kuVusi apho bathi besazincokolela bembalisela ngayo yonke le nto kale behavior kaNomalanga ke sithi hayi akazi uba kwenzekani. uVusi umehlise umoya ke ngelithi abafazi banjalo naye ke axakwe ngugcina nje uba nazo ii-moods esithi nje uthi usajonge leyo ukuba ene-moods umbona nanku umntu ukwatile uqumbile wana wawenzeni. Kuvele kwangenelela ke unje ngaye ke ethi ugcina ke yena kamithanga. uVusi Shema uvele wathi awu waqala ke unje ngaye ke wafundisa ke ngokuhlala nomntu ozithweleyo uba kunzima kangakanani. Ethi umntu abe ne-mood swings ngapha zii-hormones yonke nje leyo nto. So ukwenze ubuze uba xa ucinga zizokhawuleza ziphele ezi zikaNomalanga ii-mood swings. Hayi waphela ke unjengayo intsini esithi awazi kwanto wena. Kwa umamakho wayenje andivuse ekuseni uba ndiyothenga i-ice cream ngo-1. Wabe ekhuza leyo kwenza esithi hayi mna andingeke ndikwazi ndiyathandaza uba zingabi worse ke ezikaNomalanga ii-hormones ngoba kunzima kungoku. uVusi oko thule ke uvele uyise wafika wamenza waziva emncinci nje. Uthe ke unjengawe uyabona mfana wam umntana sisibusiso. uThixo ukhethe wena uba ube nembewu ukwazi ukwakha abantwana ungafani nabanye. Phofu ugxeleshe uVusi ethi abangabusiswanga uba babe nabantwana. Ethi uyayiva phofu le nto endiyitshoyo nyana. Kwaphandle ke kuVusi wafane nje wazicofela ifowuni yakhe ngoba uyise uvele wamkhuphela ngaphandle kwitopic. So ugcina ke ufike ke ezoncokola noVusi wafika imood kaVusi ingekho right. Ebuza uba kutheni ngoba bendicinga into yoba uzoba happy nje yile nto yale launch yale fenitsha wathi yenu. Wabe sembalisela ke uVusi ke ngoba uyise uye wathini. Uthi utatakhe uyingxaki nje emenza abe sisi-aram. Uthi ndibetha ndivele ndilele phantsi. Uthi xa kuthethwa ngaloo mntu kuthethwa ngalaa ndoda engutata. Ugcina uthe hayi sukasuzihlupha ngomntu odesperate orhalela uba nguwe and asoze abe nguwe. Ethi sithando sam wena you are the king of the castle. Bavumelana ke wathi khumbula ke uba kutheni kwesi sihlalo. Ubhilda apha ilegacy yethu. Ukufezekisa amaphupha akho neentshaba zakho xa usenza loo nto siyasondela. uVusi ubuze uba senze njani ke ngoxa kunje. Uthe ugcina jonga phambili ungabahoyi focus kule launch yale fenitsha yonke into izohamba kakuhle. Wabulela ke uVusi ngamazwi amomelezayo aphuma kumkakhe. So unjengayo nyhani umenza azifilishe esmall uVusi kanti ugcina yena into ebuhlungu ukuba uyazi uba vele uyamdlala unjengaye. So noVusi uba bekuthiwa uyakwazi ukumxela ngemomeleza kakuhle wakhululeka akho kwa eso sisu qha angeke akwazi ukutsho ngoba okwangoku ufuna ukwenza ethe nca kuNomalanga asuke xa kuVusi. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.